театре, об основании театра. Я вообще истории татарского театра, о которой расскажет нам Расима. Днем рождения татарского театра принято считать 22 декабря 1906 года. Эта дата является точкой отсчета в истории татарского национального театра как такового. Именно в тот день впервые на публике был сыгран спектакль на татарском языке. Он готовился силами, посвященной казанской молодежи, среди которой был литератор, драматург Ильяскар Камал. Актеры-любители представляли турецкую драму «Жалкое дитя» в переводе Ильяскара Камала. Почему турецкого? Потому что в то время, по словам писателя Фатиха Амирхана, татарских театральных книг почти не было, а то немногое, что имелось, было переводом с турецкого языка или подражанием его. Первая пьеса на татарском языке была написана в 1887 году, когда понятие «татарский театр» еще не существовало. Автором пьесы мелодрамы «Несчастная девушка» был Абдрахман Ильяси. Следом появились «Ответ несчастной девушки», автор Халиди, и первая пьеса Камала «Несчастный юноша». С этого момента пьесы Ильяскара Камала составляли основу репертуара дореволюционных татарских труп. «Банкрот», «Тайны нашего города», «Любодей», «Женюсь», «Зачем женился» – эти и другие пьесы драматурга не сходили со сцены театра и в последующие годы. Комедия «Банкрот», как и «Тайны нашего города», являются одними из сильнейших комедий Камала, так и всей татарской драматургии. В этих сюжетных комедиях, написанных с большим мастерством, с необычайной силой изображается дикость, бескультурье татарской буржуазии. Классическими образцами в произведениях Камала являются «Купец Хамзя», комедия «Первый спектакль», «Карнши театр», для которого сам господин Пристав «Все на свете» и «Лавочник Ахметян», пьеса «Тайны нашего города», вождь духовного центра татарской буржуазии Казани, Сенного базара, ярый противник всего нового и прогрессивного, и в то же время пошляк и развратник. И в наши дни Ильяскар Камал считается непревзойденным представителем реалистического театра в татарской драматургии. Он дает своих героев в окружающей обстановке, мастерски изображая фанатичных, невежественных татарских купцов и купчих. В 1939 году театру было присвоено имя Ильяскара Камала, родоначальника татарской драматургии. Сейчас Рима скажет несколько слов. Шел театр Турунда, Лекин Татарща, Мавлимат. Барын сыгана белгілі болғанша, 1905 жылда ұзған Рус революциясынан соң татар мәдәнияті қам мағрифатшілігі дик тез өсе башылай. Шолық елда түрлі татарша газеталар, журналлар шыға башылай. Театрда шетте қалмай, 1906 жылда Қазанда үйрішкен шарық клубы яшылары, анда ері үйттірген түрлі ижады шақыслар инициативасы білен. 1906 жылда Қазанда бірінші тапқыр татарша спектакль қойыла. Ол түркшеден тәржіме етілген, сөз оңайынан әйткенде Ғалиасқар Камал тәржіме еткен «Бишара қыз» һәм «Ғышық бәлесі» деген екі спектакль бола. Һәм бұл спектакльнің ұйышуын бұл спектакль қойылған күн татар театрының туған күні деп тарихқа кіріп қала. 1906 жылда ғана қойылуға қарамастан драматургия татар мәдениетінде маған қадар барлыққа келген бола. 1887 жылда бүгінде «Бишара қыз» деген бірінші татар драмасы жазылған. Аға қаршы екінші автор шында ол «Рағды Бишара қыз». Яғни «Бишара қызға қаршы» екінші драманы жазды. Хәм театрының башланып кетуіне түп себепшілер болып, түп татар театрын көтерушілер болып, Ғабдулла Тоқай, Ғалиасқар Камал, Ғабдулла Кариев кібік зор шахыстарына атарға бұла. Шулық шарық активистлары керіп әнде, олар бұның башылан кіші білен,
Ханада, Бреще, Сеяр Трупаса Булдрала. Сеяр Трупаса, Сеяр Исму, Кушу Пируши Елдус Диганалате, Хамбу Исимным Автора Булат, Габлат Ухадра. Хазир, Бес, Сизнай Ахтивагава, Булат Ухайна, Театр Габал Шлап Язван, Живой Мок Тарачевич. Холымқа дәрсі ғибреттір театр. Көңілде ұйқылаған дәртіне ұятыр. Театр яқтылыққа нұрға ерте. Кері ұлға жібермей, ұлға ерте. Театр күлдіредір, ойнатадыр. Тағы өткен ғымырны ойлатадыр. Күрірсің анда өз қарын күлерсің, күлердір болса. Болмаса, ұларсың. Күрірсің, түрмішің енді жетіш мі? Жетіш болмаса, қой жері жетіш мей? Түзәтірсің шуны, тәкмел етерсің. Шулай шақты, білім тәқсер етерсің. Өсер яқшылығың, сен яқшы болсаң. Жылы қонлы етер ол әқшы болсаң. Дейіз көрер бүтін жанны театр. Түрек ол, керексе, ұйтырат ол. Мұқат дәс ол, күдер ол, байдес лақ ол. Азат ол. Бауым дәріл білім, дәрі әдәптір. Құлықларына түзетмек кәс әдәптір. Өләкін шарты бар. Яқшы түзілсе, әгер химмен тағашыннан түзілсе, ол алма. Мүддәті тұлған шәпішкәш, қызарғаш, хамматур болғаш, жүпішкәш. Театр изрейміш, ишколы для народа. Будет сердца людей, вот в чем его природа. Нам пусть неправильный, он не дает свернуть. Он к свету нас ведет, открыв нам первый путь. Волнуя и спеша, он заставляет снова думать прошлое и смысл пережитого. На сцене увидав правдивый облик свой, смеяться будешь ты и плакать над собой. Узнаешь, жизнь твоя светла и непроглядна. Вот это в ней верно, а этого не ладно. Разве захочешь ты достойные черты, так новой мудростью обогатишься ты. И если ты хорош, то только лучше станешь. А если ты дикарь, из темноты воспрянешь. В театре рангов нет, в нем так заведено. Ты господин или раб, театр все равно. Он чистый величав, влечет он к светлым весям. Свободен и широк, он свят независим. Он благонравие храм, он знание дворец, наставник для умов, целитель для сердец. Но следует ему блюсти одно условие. Родной народ учить с терпением и с любовью. Из древа мудрости срывает тогда лишь плод, когда он красоту и зрелость обретет. Мишня, кыржик, тирене, шулай, бирдик, фанта. Мишня, кыржик, тирене, шулай.
да. Бүгін театр бола, тра-та-та, тра-та-та. Шоттан көңілім тола, тра-та-та, тра-та-та. Қойнатай қойтып кірсе, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Бүтін кейгетті бұзар, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Машыланса да қорықмам, тра-та-та, тра-та-та. Бары бір сөзін тұтмам, тра-та-та, тра-та-та. Ашуланса да қорықмам, тра-та-та, тра-та-та. Рафифа, шығасын мәнеде. Хәзір болам, хәзір. Рафифа десен, Рафифа. Білер қоя бара башласан, ирлер көрсе құты шайын да. Оның тегі ирлер деген сөз жыртқыш қойған түсіне біле бір тегіз, ә? Менден ғана құрықмай ол. Башта менден де құрықты. Кие болып түшкенше шымаққа барып құсты. Яңадан ғана менің тарастан ешіткен, тәмілі татлы сөздерін ешіткенш біраз жайланды. Ә? Сен қоңын әзір түгілмей? Елінде тидіреп бұл, қойнадай қойтын күсе өтіремей? Мәңгімізді театрға жібермес? Бізене біт, бізене, бітіне пудралар беп аташа. Эх, келіше дәйінді өзіне. Әсі дөлеп қарағыз, мен де шолай бітіме пудра сөзсем, нәрсе болыр демей кән? Ол деге бит кәтішкен тарақан тесілі болар дейм ә? Тұқтар. Бибі, қарай. Нәрсе дейсі? Келер, отырар ғанда. Міне нәрсе? Білмейм. Қарай. Қуаның ешінді? Тұқтап тұр деймен сені, сөйлеп бітіргенді көр. Е, күттім. Міне біз бүгін театрға барамыз. Ая? Театрға? Нәрсе театрға? Баш театрға? Нинди бұл? Үй, отан башы! Театрға деймін, театрға деймін мен, театрға деймін. Аңладың ба? Е, аңладым. Театрға, театрға. Нинди жүрсім? Хе, азы сен керекті көр. Ней, міне, қойындатай қойтқаш, ол сенден сұрар. Өлі жезінелі қойда кеттілер деймін. Сен ай, құдаларға кеттілер деген, театрға кеттілер деймін, аңладың ба? Тоқта. Сен оңғыра нәрсені әртіліп әйтеді алмасын әлі? Неше білмәске? Сұра, әйден әйтіп қара? Сұра. Өәлі жезнелер қайда кеттілер? Өәлі жезнелер театрға кетмелі құлаларға кетті. Ештің ішмәк жұп бара, шулай деп әйтті білемін сеға. Мен сеға бет театрға кеттілер деп әйтмә, құдаларға кеттілер деп әйттедім. Бәмінде кеттілер, демәлі кеттілер. Келер ғанамында, отыр әлі ғанамында. Кел, тәңілап тұр, яқшап қалам біле. Біз кеткәш пайлат айқайтар, ол сенден сұрар, қойда кеттілер деп. Сена әйт, құдаларға кеттілер деп, аңлады ма, құдаларға. Үзінде жүлер енді, нәрсеге дейді шол, тентек бибіге әйтәсе е, театрға барамыз деп. Жоғаны, шығасың мейінді? Қазір болам енді. Нәрсе шаулашасыз деп, қорарғағын әшіп қаныңды. Әй, бар бетелімізден тегі тентек биби. Жұңа сөзі аңлата-аңлата оптыра біттім. Менің айтам театрға барамыз деп. Ол мен нәрсе театрға деп тұра. Ол қайыр бақыт шолай. Мен аны бір күні ғарифелерге жібердім. Міне, кислотаға, бибі, кислота алып қой деген едім. Тұрғанда кислота орнына кислота алып қойған. Нишлерге білмәдім, ғарифелерден шул қадар ұялдым міне. Бүтінней міне жер тишіклеріне кірді жолдам. Яра, жаным. Сен аузың бақа, башқа бақытта сөйлерсен. Бар жаным бар, біз театрға шығамыз. Бар. Бұл тезер кейінді. Ада кіші көп болам екен? Ха, көп болмайын қасын. Бүгін бет
театрының, мүсілман театрының бірінші башланған күні, шулай болғашында бүтін шәһәр халқы ағылыр. Әй, әйем, алай болғаш мен қорқам, мен ұялам, ұялам. Қорқам деп, оғанда оғаты көп күші болмағас. Қойсы бірсі бейт, әбилері жіберіп келмес, қойсы бірсі қорқылары жібермес, шоғын сен қорқма. Алай болғаш сөзілер көп болыр. Бізді әтейде ұшылғанда үйде болып жүр? Еңінде жоқ. Онда барға деп мен билетлерді алып қатпаймын. Қойсаң дейін, біз бармаған шекелі қойтарып алырмыз. Еңінде жоқ. Бір қойтарған билетлеріне кері қойтармайын арында бір алған билетлер. Тілесең не ішілер? Мен барырға ұйқы ұялам. Юғынды жөлі, анда... Анда бұл жанғарлар юқ, сені ошамасылар? Құрқан мен оңғысың, ошамасылар не? Ошамасылар не? Мен бары бір, бар мұл? Юғынды жөлі, бар мұл болмайын де. Анда әлі өзіңде сенің күлі-күлі іштерің қатырды. Ол күлі-күлі әкеметтерінде де көрген енді мен. Анда да әлі нәрсе болмас әді. Әлі не шаққатырмасылар? Барма сейкен, барма, өзіңіне барам қыттым. Жә, қоя бар бұмейді. Қарайды, мен сіз қызлар көздерге бармақшы бұлар. Жіберем қысын мен аға. Ғымырымды да алға білсе, бір қоя да жібермейм. Келесе, ешіне, өзіңіне барам. Нәрсе әкересі мен аға, өзіңіне барам, сен бет бармайым сен. Кеттім сабыл. Жә, Барам, барам, барылайса тезірек бұл, бар, кейін, не мұнда тұрасың, бар, бар. Сыр қазір, кейіні? Не, мен де күрмәдіңі кейінгі? Алын ма, асылын ма, жаңын ма? Асыл-асыл, асыл екені. Мен әліме кейін бір нәрсе де кейін бәр, сетеш ме, метеш ме, асыл ма, жүн мұл, қойт нәрсе кейін? Қарарылайса, зәңгір асылын кейін. Зәңгір асыл? Тұқтарым? Зәңгір асылың кеме, бәрін енді жан күлмәгін ке. Керек мен мен анда сенің шашақлы-шашақлы, қарал шашақлы шекелі күлмәгін. Мен анда күші күлдірін қалым ең, біз бейді анда ойын бағарға бармайыз, театр қарға барамыз. Сен қойсы күлмәгімді кейімсің? Башқасын кейім. Дегі гармон итәтлі қызыл күлмәгімді кейім ба? Гармон итәтлі? Кей-кей-кей, бар-бар-бар, өзі жаны тезер бұл, йорт саяттына қалды. Анын шыл неге? Бұйызым. Не, қақар сұққан түгіші, әйткәнейден фақиқәні күшікілі мотор болсын деп. Йоқ-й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 оқ
идея башыгамыз бе, дөртігіна сәйіп қолды. Қойсын ки! Бошқасын кеден еметінде бөтенің ки! Деге бұйға бұп үрген сүйрі көрмеңіз бе? Ке-ке-ке-ке барма. Келеші бітмәс. Анын шыл бұйы ұзыңырақ. Шаршы бұйләрі де қысқа. Жиңләрі қысқа. Йоқ, келешмес. Ярай, барма сенген, барма. Өзің ішіне, кеттім өзіңіре барам. Тұқтайлы, тұқтай, мен бет сеңа бармен, деймендім. Мен бет сеңа бары тек, нені көрмәкдер екен, кейін деп сұрадым. Мен сен тұтасың да, барам деп, өзіңіре барам деп, мені қорқытасың. Бен сен барам, барам десің, өзі қаман тіреліп тұрасың, бар тезірек кейін. Бар. Алгенің кейін бәлі? Кейін? Қызылын ма? Қызылын ма. Бек қызыл болыр. Бәлкім яшылы? Бек яшылы. Бәлкім шықалап түсілі, бантиклы, маттор ғына бір күлгәлімді кейін ма? Шықалап түсілі? Әйлі жаным, шықалап бек матыр болыр. Ол сен әкеліше бар-бар шықалап тәмді дәрсі бар-бар. Тезірек ол қазір кейтер қошығамыз. Ашуланма баштайсың, мен отырасың да, ашуланма баштайсың. Мен өзіңе не деп көрмек
сиңа айттым бит инде тилене сен нәрсә килдең миңа димеге бер нәрсә дә кимә сау шулай дип әйтәләр дә инде алай булгач бер нәрсә дә кимә ярый кимә бар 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 тиләр шуны гына кимә әйтүгә дигә бар бар ярар ярар шу ла котолдан булды үземә бармак башышак булса да бер революция ясадым ә хәзер җиңдем күңелем хәзер Хазыр театрға барам. Бүгін театр бола, тра-та-та, тра-та-та. Хатырмын бір лақырға, тра-та-та, тра-та-та. Әлі кәмінде от баязы болмақшы болас бола, Артист болырға қиялданған сөздер білем. Мен өзім да қиялдадым кішкене уақытта театрдан ойнағанмын. Қазір мен сізге тәкдим етесім келе, өзіңізге де театр артисті болып қойылған. Сізге қазір мен Қойниш, Ғалестер Каманның Қойниш есімінің спектаклінен бір үзік бер. Таратып шығып, біраз мына спектакль туралы сөйлеп кетем. Татар халқының өзіңіз білесіз енді келін білен қойнананың арасында бәлкі бір кішілер түрлерді. Еші шырақта бір-бірсін яратмалар, бір-бірсін әрләшіп, әрләттіріп, сөз бұт қалса әйләндіп өзіңіз білесіз бізде аңдың бар еді. Құтылабышқа қаршы. Міне, қанеш спектакль де шул теманы көтеріп шыға. Қанеш спектакль шул теманы көтеріп шыға. Қойниш деген, қойниш спектаклінде. Тізгіне сөйлеп кетем нәрсе турында барғаны. Бәдегүл Жамал есімді Ғабдеткерин есімді Гүрбілән Қабылының Ибрахим есімді малылары бола, хәм Гүр Жамал есімді қызлары бола. Ибрахим үйленген, аның хатыны Зейнеп, оларының Нәсиме есімді қызлары бар. Қызлары енді еш түгел, аны әмейлері неше десетай келді деге тұршалар, әмі бір кімді аны келді олды. Шының үшін әмесі бір қойлара, қам оларға қарбіз бұлақыз демеше келген уақытта, ұл демешеге әшерді, неше десетай қызы тұрында сөз әйтірге тұрша. Әмі шыңа да қарамастан, демешелер келсе де оларға қызларын сұрарға келмейлер. Бір аман шығай бір күні бірінші әрі келгеште Бәдегі Жамал үйде бола. Тізгін әшейлер шерге отырттып шол әбіне сұраштыра башлай. Әбі қызғанышқа қаршы бір Жамал артынан келмей, Зейнеп есімді келінлерінің сіңлісі турында сұраштыра келе. Зейнеп өзі үйде болмағаштын. Бәдегі Жамалдан сұрай. Бәдегі Жамал енді өзігіз білгені іші, ол қызыны нашар яқтан көрсетірге тұрыша. Іші білмей, ұпашыр ақ, тігілей бұл әдіп, өзінің келінің яманны-яманны да, мұна бізді ялғыштық дейп. Ол жерлерді ялғышмасын, мұна бізді әбетті болдық та, сіренсі де шының күбік, шыңа күрі ялғышмасын әдіні қорқытып жібере. Шығы уақытта оның башына бік қызық қына идея келе, ол өзінше Зейнетіні нашар яқынан көрсетерсі келіп, Ирина имештер сиеркасынан записка яздыра кызына. Кызы олар еше яздыра дейді жаңа, кановкайына яшырып қоя. Шу вақытта олар оқайты жете. Бәдігі жаңа жиыштырған сыман болып, шу записканы малай алдына күшіріп жібереді, малай ұқый. Малай ұқы ғаштын, әлбәтті қатынын нешеп жүргенін білмеше, біріштірмеше әрдене башлайды. Шу вақытта мені шушы отрывок баштан өлдейтін енді шушы кесек. Қазір біз бұл кесекіні біргәләшіп ұқырбыз. Мінәмінде ролдар бар. Қан спектаклінің әсерінің бүттені білеміздер шұл қысқаша шекшені ұқығаштым. Қыз бұрды бұлайып сізге бәне сәрден бітесін. Бәдері Жамалның кімнің ұқысы келе? Бәдері Жамал ұлы ештегі опа.
Килен да қайтты. Килен, келе тезірек. Ибрахимға әлі нәрсе болды, жүрегін тұтып отыра. Иденнен бір қағыз алып оқығанда, Құдайым, юғыса сиқырлы қағыз болды мекен. Ибрахим, не болды сен? Тағын дальше он. А, Ибрахим. Ибрахим, Құдайым, не болды екен о? Мен де бірде білмеймін. Әлі, үшкіріп қағық мекен!
бір нәрсе де болмаған. Әне, сен шығып тұр адамынан. Біздің сөйлешесі сөзіміз бар. Ярый, сөйлешіңіз. Сөйлеш! Олай ғана болса, ярый, мен шығам. Әшілер біша! Қайдан қайтып келесім? Қайдан болсын әнелерден? Қайтқан әнелерден, қайтмайын. Ойнашшының янынан қайттың мен. Әйдірісін тезірек. Әй, олай жаным, ол не деген сөз? Жаным, жаным, ұшаналар де сенің жанымыңа. Тұрысын сейлер, біздің баланың атасы кем? Ойнашшы ма? Ярап, құдайым, бұ не бәлі, бұ не де бұқалі? Бұқтен. Бұқтен. Напрасленно, напрасленно. Ела, ела, қыздарын шыққанша ела. Мені ела бұшандар алмасын. Сен мені 7 елден берді алдап кеткен екенсін. Сен мені 7 елден берді мәскәрі қолып. Істімнен екінші кіші бәден еріп, аннан болған баланы менім істіме тағып ерген екенсін. Сен бәдбәхәт екен, сен елғанша екен, 7 ел мені сиям деп алдыған екенсін. Аллах оқы үшін деп айтам, мен бұқтан бәлілер, ең ма? Бұқтан? Әлі шахиті да керек ме? Мен керек болса, ұқы. Қатыны бізіне ұрғытып бәрі. Бізіне қатыны алып ұқып, қолынан түшіріп жібәрі де ұрындыққа жығылып. Раббым, бар екен көресілерім. Ибрахим қатыны алып, кісесіне салып, еден бойынша үйрек. Қазірінде сен меңа керек түген, өзің де керек түген, балан да керек түген. Еліңіз де кейтігіз, ойнашшың білен бірге әрекетленіп тұрысын. Ибрахим, жаным, зихар, мені бұлай құр етмі. Екібіз де құр болабыз, валлахи, менің бір ғынақым да ек. Дұшман сөзіне құрап алданасын. Мені алданасын алданған енді, жидердік алданған. Мені ұнтыларын, елаларын білен ғына ұшандар алмасын. Құш, сау бол. Үстіне де шығып кетті, Зейнеп қышқырып жылап қала. Не ішке шауғаштығыз, не ішке бұзылыштығыз, әлі бірер қал болдымаз. Не болғанын сіз менен яқшырақ білесіз. Ол не деген сөз ол? Яқшырақ білесіз? Мені бұлай құр еткеніңіз үшін Аллахы тәғала сізінің өзіңізіне құр етсін. Мен мұнды бұқтан бәлілер топқан үшін, Құдай сізге оның ортоград бәлілер берсін. Ол менде қорғыш ол, қорғышын өз башыңа түшсін. 7 ел ішінде сен менім шақты үйреклерімні, үйрек итлерімні ашадың. Менім Ибрахимымыны бүтінлей өзіңе бағындырып бітірдің. Ибрахимыны сарыға сабыштырып бітірдің. Аш бұл сеңа. Сен менім 7 ел ішінде башымны ашадың. Көрербіз, Алла бұйырса, хақылық тұтар әлі. Сіз сихіршілер, сихіріңіз білен баламның башын көзін әйләндіріп бітірдіңіз. Ир үстіннен ир тұтып ермесін. Сіз сихірләп үйімнен кішілеріні біздіріп бітірдіңіз. Ей, сүйлі, сүйлісі сөзлерін яға тұрған бұқтанларығын бірсі де қолмасын. Көп еші алмасыз, Алла ұрыр әлі. Әстіғфирулла. Итак, себе тина. Олай дуаланырға ярамы, ашығыш айтан февелі. Мен бірзе дуамаланмын. Хақылығы шылай болғаш, мен не ішінем? Әйде, сал үстіңіне өтір. Хақ мұд, хақ түгіл мі, анысын мұна қазір тексерер біз. Бірді кім ал, жұмал. Бұлы біткен ішке бұсы қайдан келіп, Бұлы біткен ішке бұсы қайдан келіп қатышты тағын. Хақтыр енді хақ болмаса бұзылышмасылар еді. Сеңа неге керек ер білен қатын арасына кірге? Өз ішлерін өзілері біле тұрғандардыр енді. Сен өзің қатышма, тек кіне тұр. Әрке, өлләке мен бір тейінлік күнақым ек. Тек тұр сенді, қайнатаңа тіл ашма. Әйттен бетсі мен сіңа қатышма деп. Нешіліп қатышмасқа? Ибрахим менің ұлым түгіл мәне ел. Әмені кі түгіл мә? Тек тұр. Тұрмам, мені бәйләп қой алмасысың. Хош, әйт, не үшін айырмақшы боласың? Келінің нендей ғайбе бар? Мен ерістінен ер татқан кіші білен неше кетіп тұрым. Шулай шо, мәне шулай. Ялған! Тек,
Тұрағы, тек тұрағыз. Хош Синаның ел тұтқанын қайдан білесің? Мені сегеннен... Өзім көрдің мі? Яки көрген кішілерің бар мі? Мені сегеннен алған қаты бар. Онсы да боқтан, менім ешкімнен де қат алғаным жоқ. Алған, алған! Әне шул қамут астыннан иденсі берген шақты-шақты анытынан. Дейттір сеннен сырамелар, қатыны алғанасы оқпарытыңыз. Дейлі, дейлі, бұ қат білен қатын айырамалы, айыралар мысы? Нет айырмасынлар, айыралар шул. Сені тілі деп әтмесе, не деп әйттем, 30 ел шошы үйді ғымыр еттіп, шол язының қолын танымағаш. Бар шақыр әлі өлчам алына? Шықма, шықма, үзім шақырам. Деттір, орнығында ғына отыр. Гүлчам ал, кел әлі мұнда. Ба, Гүлчам ал. Мәрбой язының ұрмасын, әнді у вас еще бұтсылама есть. Қазіш нету бұл Гүлжамал ішіптен кірі, бәдіңші Гүлжамал. Гүлжамал ішіптен кірі, бәді Гүлжамал аңа түрлі ішәрелер қыла, ләкен аны Гүлжамал көрмей. Міне бұ язуыны танысың ма? Таныйым. Міне кім язды? Мен. Алай екен. Алай екен. Алай екен. Алай екен. Алай екен. Е, Алла. Ол түгел. Ол түгел. Нек яздың? Әне ке аздан? Әйт, әйт, тұрысын сүйлә бірден қорықма. Әне күшті? Ялғанлы. Ялғанлы. Әй, қатын, қатын, ашу етем деп, шуынды насарлықларына қылырға. Ярыймысың енді, Ибрахим ұлым. Хақлығың ішләді, я қатыныңны. Бұ қатқа, я. Қатыныңы бұл қатқа шанып ойласың мұнда? Йоқ, йоқ, мен бұл құрлыққа шыдай алмайым. Ол сіздің екігізіні де сиқырлаға. Келешіңіз енді балалар, мұннан соң шуатлық білен тату ғымыр етігіз. Мұнды ішлерден соң мұнда бірге тұру ұғайсыз болар. Өз башағызға рәхәттен ғымыр етігіз. Меннен Фатиха. Мен бұл құрлыққа шыдай алмайым. Меннен Бәддіға. Анам Базары, өздің де! Әті, сен қайттың ма? Қайттым, Нәсіме, қайттым. Ибрахим Нәсімені көтеріп ала, Зейнәп та келіп шық, қышақлы, екісі екі бітінден үйләләді. Бәрді. Бәрді. Алла бір сайын болсын. Рахмет. Бигзор Thank you.
Там шел спектакль турында. Сиражиддин исемле нешек тұршылай тезген абайыған сату білен шыларген Сиражиддин исемле кіші бай болып кетті. Оның қатыны 40 яшыларды, 30-40 яшыларды. Әмі ол яш қатыны ауырлауын дейді. Шыл уақыт пьесінің ақырына қадар ұқып шығып қашты, менің башыма ұшынды өйткенді. Ол бік, хитрый кіші болып шыққан, хитрый татар. Шулай деп хатында жибере, байып та қала. Шулай байыр үшін ол газеттерде оқып келе һәр күнне болған хәрәкәтләр турында. Бірсінде аның қолына поездда таланған бір
бай турында оқиды, 15 мың ақшасын ұрлап кеткендер турында біледі, оның башына бір план келе. Оның банкта вексельдерінің 49 мың ярым ақшасы бола. Шул ақшаларыны банктан алып қайтада ол, қатылына тез-тезгіне әйбірлер жиыштырға қушып, аяқшалар алып келерге қуша. Аяқшалар алып келгештін, қатынына шул ақшаларының көрсетеді, мені аяқшаларыма бәйліп қоям деп, шул 500 сумлықларыны аяғына шырнап Мәскеуге бараға жиына. Шул уақыт қатыны күріп қала бетінде мені бір кішіге етмәске қыша шул аяқшаларға ақша бейленгеніне де шығып кетті. Бір заман қатыны ашып кереге жүрей, шул сәбіплейінді ерім Мәскеуге кетті, қайтқаш бүйләклерінің ералып қайта дейіп, ол ашып кереге жүрей, қатынларыны шақыра, дәмішкелер пішіре. Бір заман қайтып кірелер Сиражиддиннің екі абысы Камал білән Сиражиддин яңғышмасын. Олар әйтелер Сиражиддинні талаған дейлер. Өзі Сиражиддин қорқуынан шашқан, ақшасын юғалтудан шашқан, бұл не істе біл әйтелер. Қатыны бұл өткересі ашын ташылап, шақырған қонақларына қолып шығарып, ақ-ұқ келіп, ерінің қайтуын күтелер. Шу уақытта Сиражиддин қайтып кіре, алып қайталарынды бұл не істе. Сиражиддин өзін шашқан кібік қылана. Әмі сәхна қырына келіп, халыққа пыш-пышқына, оның шулы сейленгенінен аңлашылайынды башындағы планын өтерге жергені. Шылай етіп Сиражиддин бүтін кішіні ялғаннап, мен шаштым дейіп, үстелерге мініп атыланып, секіріп, қышқырышып, қатынынан жегіріп қашып, шылай өзін барлық кішілерге дураксымақ етіп көрсетеді. Өзі әкірінгіне планаштырған үшілерін үшілей. Шул уақыт оның кейбітін ябырға дейіп, дәверіні бар келелер. Хәм абылары шул уақытта яннарына докторын да шақыралар, енді балнесқа определять істерге. Сиражиддин докторыны көргеш қорқып қалады, әмі башына тағын бір қызыққына ой келе. Ол докторға әкірін-әкірінгіне 500 сум кісесіне сала. Доктор мұны минутта аңлап алып нәрсе, ішінің нәрсеге барғанын, Сиражиддинні шырт еле иттіріп, кішілерге аңлатайынды. Бұл сіздің бүтінлей дәуаға беріле тұрған кіші түгіл, ол шышылай ауру болып қала дейіп, Сиражиддин яқылы болып баса. Шул уақытта дәверінелер аның кейбітінде япмайлар, кішкенегіне процентға кері ашырға сөз берелерінді. Сиражиддин шул уақытта урамға шығып кетіп, күрші қатынларының еш қызларын да кеуге шақырып кетті. Өзінің бұлған барлық қанларын шыңға ашыра. Шул уақыт дәверінелерден әлі ақшада сұралып, алына нешіктір шылайдып, өзін дұраққа сабыштырып, өзінің 49 мың ярым ақшасы да өзіне қала, қарт қатынынан да ол қашырға, қаша болып шығайынды. Дәверінелерден де 108 мың сум ақша алып қала. Доктор шайлап алып, мұның нәрсеге барғанын шында болушыларға әйті. Әгер де біз Сиражиддиннің тағын шылайы қорқытсақ, әгер тағын таласақ, шу ситуацияда тағын бір тапқыр қойсақ, бәлкі ол тірелер деп. Шул заман шынды ұқ ситуацияға қояларда, шыннан да Сиражиддин дауаланған болып қыланы, қам өзінің ішінен ғына ойлыны, бұл доктор шайтан, ну, молодец болдырды деп, докторға тағын бір 500 сум ақша тағам. Шылай етіп, Сиражиддиннің бүтін планлары шыңға аша, банкрот деп нәрсеге аталғандыр, асын алғаным. Получается, как банкрот в кавычках, ты получала аладминты. Шанды спектакль. Был эзекта шоу Сиражиддинне, Мәскеуге жіберу турында, Ғарыскер Камал театр артистлары. Шу бізек, нахуй ван арды. Был да. Осталось на близкенде, онда барганда, о пайтада толадылар. Оның ақшалары барған тілі бүтін жетен дәверлерден жиып, общий ақша бұла. Толағаштың енді банкрот дегаш, бұл шеста қалып. Жоқ, ол талайда талайдар деп хабар шығарады. Иә, хабар шығара, ол ақшаларын. Бұны да қорғауға керек. Қалайда дұрыс еді. Иә, оны қорғау керек. Оқығанда да қызық ол бек. Ол ақшаларын алдан кладовыйға жасырып қалдырған болады. Специально разыгрывает вот эту ситуацию, чтобы и деньги у него остались, и все подумали, что у него все украли. На этом он выигрывает и деньги, и все остальное. То есть вот такой очень хитрый. И сейчас так делается. И сейчас так делается, да. Современный фильм. Сейчас прозвучит
небольшая музыкальная композиция, песня в исполнении Фриды, ансамбля Идей. Два слова, да, ставим сразу. Мен Кемермел утра Марус абай Фаляниканды искаты, что бірінші театрны 1944 жылда Ознақай районы Зурсу қауы шауалында сәхнеде қойды. 44 жылда мен айында 9 яш. Ана метам нишле бенде ана неткен біз жүрген шаяры. Башқа ерлер жоқ еді. Менде рөл болдым, мен осы қатерлемін, айтылған хикаяны былай нитат смеясы деп. Ана істе қалған біздің мешіт бинасы сахнаны ясағандардан самаденне тіге тоқтаның идеяны тоқтасы сынып, шул сцена астына мені түшіккен істе қалған. Бірінші театрны қойдық, 40-60 жыл тамын азат. Мен қартам ектім, қартайсын деп. Рахмет, мына сондай бүгінде әлі іске түсті. Мен қазір 80 толам. 9-10 классларда біз татар группасында оқыдым. Мен бізде бірінші театрына қойдық. Мен Вәли болып ойнадым. Біздің татарша бірінші егіттер ең өйді. Мұйықлар яса, Вәли болып ойнадым. Мен де қар бірі біз сұн театрда ойнаған болып шықтым. Мен үйден астыра түшкімді. Қазір біз сізге Шылайық Флёра Сулейманова репертуарынан Орманнарда ердім деген жырына жырдан өтеміз.
фасаттан пайдаланып, әйтәсім келе, ертегі біздің сағат 2-де, 33-ші библиотекада сағат 2-де концертіміз бола. Зинхар етіп келегіз, метро Братиславская, Братиславская, дом 26. Күтіп қалабыз. Білена мен енді зылап тұрбе, балалар, зұр рахмет, бүгінгі күн Яшылар театрының башланған туған күні деп нетерміз, қызапларымыз. Чүнкі атрибуттарда болды, анан екіншісінде мен де қатынаштым мен. Олай айтмасаңыз енді ашу келе. Жігіттер деген бары білен мінағанда, бар да бар, бар да не әйбет. Ұзаққа сөзмағыз, қалыңыздан келе тұрғыз. Спектакльді қалымыны, мына сол спектакльді сәхнеде қоярға бола. Бұтан жәрбелен қойдық, басқа қойырыз біз қоятын. Бұдан үшті сіздің, өзі біздің зрителер керек. Мені мұнда сонадым, мен ұдыс күші келдейім, олар жамадында келе. Ана мен бұл қадыр, бұл ауыр заманда өзі біздің көңіліні өзі біз көрмесек, кімді көрмей. Зор рахмет барығызға, ұялмағыз келгендерге, отауналарына зор рахмет. Концерт мәйтіп Бұтты ма? Осылай әкті бар. Біздің мұнда Осадылай үртінде ұшылап келеші ғазиз театрының жүдәкшесі Тәнзіля болып тұра. Оларының тезден Ғалия Бану спектакль болашаға. Емін Тәнзіля па. Бір екі сұрай тәкзіңдер. Ғалия, Рема, өзі тұрып айта бітіл, ана қазір мадыр сұрай. Рахмет. Спектакль неше болды біздің? Да, әйбәт болды. Мына мында шын театр сүйушілер жиылған, шоңа көрә бик көңілі, бик рәхмәт сізге келгеніңізге театр яратқаныңыз үшін. Мен Асадулаев йұртында 2005-ші елда театр, ғазиз театр студиясы ашып жіберген едім. Не үшін ғазиз ол? 1933-ші елға қадар мына мында ғазиз Айдарский жетекшілігінде ішшілер театры болған. Мен ашыл ішшіл театр, мен арифметика бойынша тоже бек яқшы түгіл, 63 жыл мұнда театр болмаған, 63 жылдан соң театр ішілі башлады, шоңа көрі Ғазиз Айдарский істелігіне Ғазиз деген есім бердік. Хәм мұнам 2-ші елға, 2005-ші елда біздің 10 еллық юбилей бола. Спектакльлер, Одашқан Махабет, бек зор спектакль шығардық, мұна Ғалия Бану. Ғалия Бануына 27-ші декабрда сағат 4-те актовый залда көрсетешек. Біз келегіз жырлар білен, бейулер білен, бек бүтін юрегіміздің жылысын беріп ішіліген спектакль. Хәм бұл спектакліні біз Асадулаев йұртының 100 еллығына бағышлайбыз. Шүнкі мұна 2014-ші ел ұзып бара сұңғы отналарында ешейбіз. 1914-ші елді мұна шушы бинаға, бина ішілі башлаған. Хәм мұна шушы бинаға енді 100 ел бола. Шушы 100 Асадулаев йұртының 100 еллығына бағышлап, 100 ел сәхнеден түшімеген Ғалия Бану спектаклін қояшақ біз келігіз. Хәм мәне бұйыл, мен енді ғайлі театры ашып жібердім. Аналар өзлерінің балалары білен ойнайлар. Әлі бір-екі атнағына ішілейбіз. Мәне шушылай Ғазиз театры, хәм Ғазиз ғайлі театры да болашақ, ішілей башылайашақ. Әгер енді балаларығыз, бәлекейінені балаларығыз болса, тіл өзіпсінің ана тілінде сүйләшірге. Хәм алар білен бірге, бір рәттен ойнарға келегіз. Хәм бүгін енді театрны бік яратқанлар ол театр. Не үшін бізге театр мұна ғаман яқын ол? Шүнкі мұны ол ашықтан ашық, көзге көз қорашып оралашабыз. Әміне кино болса ол, киноны қойдадыр язғанлар да, біз попкорн ашап, шолай қорыйбыз. Әміне бұл театр ол оралашу. Шоңа көрі ол, хәр уақыт менімше театр өзінің актуалілігін, өзінің театр сүйушілерін юғалтмай ашақ. Аны Тұқайда яратқан, Пушкинда яратқан, әм бүгінгі күнде біздің замандашыларымыз да ярата. Шоңа көрі мен өзімнің
Бұл шығышымны Пушкиннің театрға бағышыланған бәлекей кене бір шығыры білен тамамлайым. Театр уж полон ложи блещут, партеры и кресла все шумит, в райке нетерпеливо плещут, и, взвившись, занавес шумит. Блистательно, полувоздушно, смычку волшебному послушно, толпою нимф окружена, стоит Истомина. Она, одной ногой касаясь пола, другой умедленно кружит, и вдруг прыжок, и вдруг летит, летит, как пух от уст Эола, то стан совьет, то разовьет, и быстрой ножкой ножку бьет. Шақырғашты мен де еріп, сонда алдашып кеттік. Бұл балалар кімнің тілеклері бар, әйімі, мұнда ерім, түрінде ерімді қорықмағыз, онда кетсәгіз, барығызы да шоқылап алады. Екеніште Ғазиз Айдаровский тұрында сөйледік та, Ғазиз Айдаровский Сора Садиқуан ескеніңіз бар ма? Татарда кен, Сора Садиқуаның тұрмыш іптерші болады. Оның оланың қызлары болып, мұндайлы балеринаны известный, мұнда келіп, бейсер оздырдылар. Сора Садықу жетеген шешмелерін білесі бетінде, ұшылай етіп. Тоған да зұр рахмет. Нәрсе театр ол? Міне, қызлар, әзгіне критике. Міне, спектакл, шиғыр сөйлегенде, нетіп, скомпан әгіне кетті дейсі. Қазір сұнында мейласы? Йоқ, не. Онда отыра татары да бар. Татарыны білмеген, татарсаны білмеген. Бесері де татарсаны башқыртта бала. Сонан үшін сөйлендер әздеймі, театр келіп шыға, уроки, традиции, культуры и языка. Онда да қызмай, зұр рахмет. Это все поправимо. Зұр рахмет. Біздің штат сәнті шалып бар үшін арыса болады, зұр рахмет. Біз нәрсе етігі әтілігі әйінді, ау біздің кішкілігін әйтікіні, біздің бірдәмлік әшілеріне Камал театр артисткісі Олара Паша Киржанова қойған еді бұл спектакліне. Оланың режиссері болып тұра. Біз аның бүгін қонаққа шақырмақшы едік. Олар еліне Финляндиядан қойтып кетіп берілер болып шықты. Шоңа көрі, екінші елі кім біле, бәлкі қазанның өзілері де келе олар. Ешілерге бұл спектаклі үшін бізді рахмат. Сейчас в рамках нашей традиции, как обычно, мы приглашаем молодых писателей и поэтов. Рима Гумерова написала стихотворение, собственно, сочинение. И сейчас она вам его прочитает. Второе слово. Видимо, что Бигзур дорожа, Альберт, что вы видите, я слушаю. Видимо, что резного вакуптя. Киттек. Зур шахар синдромы. Ағы зығы шахар. Күнітіні, жаханнамға билет алған ғылам, сұңға қалмасқа деп ұшыға. Вайымсызлығыма шоқылар қатып, отылап келіп шахар қыршына. Иңнерге иң тие. Қобаланып, барып-барып батинкалар шығырдый. Өжеткенде тротуарлары да тар шол, шуңа көмір құбырсый. Шахар шындай, ұран тұлған мұнда. Мәң сигнал хам, мәң тауыш білен, батинкалар тузанынан тұйып, тұқтайым, тұзмей, ішік ашып күрем, бір шынайы кофе, сүт білен. Күн өзім бір яуыз ритм аша шахар бір өзін сүткенде, қалақ сүйегіне мүнг жеп білен, дүния машақаты біріккенде, зұр ұйықтардан салқын тротуарға күлігілер ята сұзылып. Таушылар көп, бәденлер көп, ләкен жан жылысығына мұнда юп. Зұр терезе, зұр шахар ұтыларын бір зұр палатынаға сыйдырған. Зұр шахарының зұр шуы шулай, ұтып бірай ашығып янымнан. Батинкалар білен шығырдап, ұнытылып, күлі ашарқылдап, я ұрынсыз ұсалым ұғырдап. Мүңілеген үз, мүң бар көз қарашы, елғызлықының қадырын білгендей, мүң сөз, мүң хақиқат арасынан, бұш қиыдай меңа түбілген. Бұш көзлерді сүретімні көріп, бұш жанларда жылылық ізіліп, тұйсам әгер шыл үшікні қабат ашып кірем, бармын кофе, жылы сөт білем. Большое спасибо, Риме. Сейчас
небольшое такое как бы объявление, то, что мы хотели сказать, наш проект участвовал в конкурсе «Харакет», в конкурсе молодежных проектов. Сейчас как раз в этом зале сидит организатор этого конкурса, Эмиль Фазилов. Мы победили в номинации «Развитие и пропаганда татарского языка». И хотели бы подарить в библиотеке книжки, которые называются «Татар-театр», «Татарский театр». А сейчас, по традиции, мы хотим вместе с вами исполнить гимн татарской народности, который написал Габдулла Тукай, называется «Туган Тель». А у кого нет слов, кто не помнит, не знает, можно их получить. Еще можно минуточку внимания? Кто у нас участвовал в спектакле? Поднимите, пожалуйста, руки. У нас для вас маленькие подарки в этом, в импровизации. Да. У нас тут лежат афиши, если кто не видел.
Билеты можно купить на кассах, в репертуаре. Как раз банкнот можно купить. Добрый русский метро. Или у Ринаты, да? Дорогие друзья, еще минуту внимания. Мы очень рады, что вы пришли. Хотели бы также представить нашу музыкантшу, наше музыкальное сопровождение, прекрасная Рената. Конечно, всегда рады помочь нашим. Приходите к нам еще, если есть какие-то вопросы, мы рады вам на них ответить. Большое вам спасибо. Меня вот это? Какие-то. А здесь коллективные фото. Давайте коллективные фото. Поехали. Вали. Ильнар. Читатель легкого металла. А там этот же при входе стоит, да, писал. Рома, вставай. Рома, я. С гитарой прям вставай. Подождите, он идет. Ребята,
Кто вам хочет была со сном мероприятие? Я моя дорогая забыла. Рычан, сейчас мы ничего говорим. Кызлар, кызлар, давай. Вон, музыка, килде. Сын, как часто ездишь вообще? Вообще, я же еще два раза. Получается, три. Thank you.
Потому что нужно с энергией, я думаю, по всем этажам. Я говорю, о!